Ilocanja, Naannayas, ang negosyo manamnama idiay Laoag City, kalpasan na nagmiyembro ti LGU iti Regional Comprehensive Enterprise Partnership, ang mga italo iti panatibkar a panagnegosyo. Ken nasurok 158,000 ang manalon ken mangalap iti Region 1, na ipayan iti tulong pinansyal babaan iti Presidential Assistance to Farmers and Fisher Folks ti Malacanang. Ada detalye ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Para iti Naannayas a panagnegosyo idiay Laoag, Ilocos Norte. Nagmiyembro ti Laoag City iti Regional Comprehensive Enterprise Partnership. Babaan iti daytoy, maikat ti taripa kadagiti 15 a pagilian pakairamanan ti Australia, China, ken Nagduduma pay. Naipaganitgat ang mapasaya at ti panagunay ti negosyo nang runa iti import ken export kadagiti produkto. Number one nga talagang benepisyo na detoy ket maikat nga ninti tartaripa alisto no ka iti panaggunay iti negosyo, especially DJ panag-import kada ana kasi maikat di DJ tariffs na nukwan if you are a part or a member of the organization. Kagiddan ti 2026 People's Caravan nga adaan tema serbisyong dala ay pagasa iti Pangasinan na injaya ti Philippine Statistic Authority Regional Office 1 ti Nagduduma a serbisyo da kas iti civil registration pakairamanan ti panakay proseso ti birth, death ken marriage certificates. 147 dagiti nagnumar kadagiti nasa o a serbisyo ken 205 a dokumento ti naiproseso babaan iti civil registration system mobile outlet. Nang ipatungpal metlaeng ti PSA Pangasinan iti National ID Registration na ken authentication services tapno ad-adapay ang mapalawat ti access ti publiko kadagiti kang runaan na serbisyo ti gobyerno. Kalpasan ti nasruk 3 a bulana. Indeklaran ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1 a negatibon iti pangtati red tide toxin ti baybay ti Bulinaw ken Anda Pangasinan. Iti pakdaar ti BFAR Region 1, mabalina na makaala iti shellfish ken aramang manipud Anda ken Bulinaw gaputan na talgeden daytoy a maipauneg. May palagip nga inmunan na nagpositibo iti red tide toxin ti lugar iti February 25, 2026. Dumano na iti 158,273 ang manalon ti naipaayan iti tulong pinansyal iti Region 1, babaan iti Presidential Assistance to Farmers and Fisher Folks. Sigon iti DA Regional Office 1, katukad daytoy iti 32.97% iti 480,080 a benepisyaryo a manamnama a makaawat iti nasao a tulong. Mauawis pa dagiti manalon iti Region 1 nga agpalista iti registry system for basic sectors in agriculture tapno mairaman da kadagiti programa ti gobyerno para kadagiti manalon. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.